Finales de los 60. Una época de pop art, de pantalones acampanados, de televisores, de heroína, de moda hippie, de huellas en la luna y de tensión nuclear. Un ambiente turbio, ácido, de cambio, con una juventud combativa y baños de sangre en el este asiático, que propició una de las épocas de mayor creatividad cultural junto con el establecimiento de unas pautas que durarían hasta hoy en día. En el plano musical, esta afirmación queda plenamente ilustrada con los lanzamientos de ese año: la ópera rock Tommy the Devil, Abbey Road de los Beatles, los dos primeros discos de Led Zeppelin, Space Oddity de David Bowie, Bayou Country de la Creedence y un largo etcétera. Fue también el año en el que Deep Purple experimentó con la música clásica, en que Pink Floyd sacó su controvertido Maguma y en el que, en definitiva, los artistas de todas las ramas abrían nuevas sendas, fusionaban estilos, hacían el más difícil todavía y, en una palabra, experimentaban. In the Court of the Crimson King es un testimonio de primera mano del revuelo de su época. El debut discográfico de Robert Fripp y compañía supuso, por un lado, marcar la hoja de ruta del rock progresivo posterior y, por el otro, demostrar que el rock no estaba encadenado a los esquemas grueseros anteriores, sino que cualquier incorporación ajena de la música clásica, del jazz, era aceptable y bienvenida. Hablamos de un álbum autoproducido, con incorporaciones constantes de instrumentos de viento y del mellotron. Sigo sin saber cómo se escribe correctamente en castellano, que rehúye las etiquetas y que apuesta, excepto en el primer tema, por un sonido casi ambiental, sacro y envolvente. El disco está lleno de misterio, empezando por la enigmática portada, y de pasajes transportadores y ácidos que no gustaron demasiado a la crítica de la época. Pero In the Court of the Crimson King, rico en arreglos, en detalles, en pequeñas improvisaciones, acaba resultando en una obra tan extraña como profética. 21 St. Century Schizoid Man, el tema más pesado del disco, fusiona la contundencia de las guitarras con un saxo al más puro estilo John Coltrane, mientras la distorsionada voz de Greg Lake nos habla de las atrocidades del Vietnam, en un tema desestructurado y muy jazzístico. La pausada y Talk to the Wind le sirve de perfecto contrapunto, uno de esos temas sugerentes y evocadores tan del gusto de la psicodelia inglesa. La balada Epitaph, himno imperecedero, nos retrata las dudas existenciales de la sociedad del siglo XX en un tono dramático pero sobrio. En Moonchild florece por completo la experimentación, una canción desconcertante en la que la banda elabora un ambiente pausado. Finalmente, los casi 10 minutos de The Court of the Crimson King nos regalan un tema potente, con unos increscendo de antología y unos coros de catedral ortodoxa que erizan los pelos a cualquiera. El debut de King Crimson fue seguido por álbumes absolutamente geniales como In the Wake of Poseidon, 1970 o Larkstone Gesina Speak, 1973, que bien podrían figurar en esta sección como miembros de pleno derecho. Sin embargo, el halo misterioso de In the Court of the Crimson King supone el primer paso hacia el camino que seguiría buena parte del rock posterior. Una génesis inmejorable que ha hecho y hará las delicias de cualquier melómano. Siguiendo la bucólica estela de su álbum debut, King Crimson volvieron a proyectarnos otro horizonte de su mundo único, tras un cambio de plantilla en el que su líder, Robert Fripp, baja del barco al multiinstrumentista Ian McDonald y sube a bordo a Peter Giles como bajista, pasando Greg Lake a dejar el bajo para dedicarse íntegramente a la labor vocal de la que ya hizo buen uso en aquel grandioso In the Court of the Crimson King, siendo sumado también al plantel el pianista Katy Petty Mel Collins para la sección de viento, que aparte de cubrir el puesto de la ya significativa flauta, Collins sería el que introdujera por primera vez el saxo en esta formación, instrumento que llegaría a ser muy importante en la banda, sobre todo para sus momentos más jazzísticos. Michael Giles seguía a la batería mientras que la labor de ya ex miembro McDonald al mellotron la hacía suya Robert Fripp, alternándola con su natural misión de guitarrista. Tal vaivén de músicos acabaría siendo el trasiego habitual en la carrera de esta banda, proponiéndonos esta vez entrar en medio de un más rico foso de orquesta, que nos rodearía de sinfonías de ensueño que regentan su propicio rincón entre el cielo y el infierno, dando vida a esa gran obra que abrió sus mágicos 70, llamada In the Wake of Poseidon. Como un ángel distante, a capella entra susurrante Greg Lake, trayéndonos el preludio Peace, a Beginning, un dulce cántico que tras su leve y breve esbozo de vida es aplastado por la titánica orquesta reptante de Pictures of a City, una especie de 21 St. Century Schizoid Man algo menos oscuro y de dinámica más flexible, aunque no exento de una corpulencia y carácter que da respeto, donde la voz de Lake se asoma desde el interior del monstruo luciendo amplias solapas de cáusticas guitarras.
A partir del instante 3:29, la canción adopta un talante chulesco digno de destacar, abriéndose paso con un adictivo contoneo portador de una grosería y decadencia entrañables, capitaneada por una apabullante melodía de guitarra que de forma atropellada apelotona sus graves notas como si fueran bolas en un bombo de bingo, girando frivolentamente esa manivela imaginaria mientras el resto de instrumentos alumbran el sórdido bucle con lánguidos y agudos acentos, desembocando todo ese orquestado hervor de lodo en una estridente y vertiginosa escala que engarza corcheas de forma demencial 4-0-6, para luego el conjunto jugar con nosotros al escondite asomando y ocultando su música, tocando, callando y retomando con una sincronía pasmosa, como si todos los instrumentos sonaran a voluntad de una solamente 4:25. Tras ese cambiante escenario que visita diversos escaparates, tras esos retratos de una ciudad, entra el sosegado Cadence and Cascade, balada anfitriona de un ilustre invitado, Gordon Askell, que sería la voz en este tema y posteriormente la del grupo, pudiéndolo escuchar en el siguiente trabajo de la banda, el enigmático Lizard. Askell pasea sereno por el vítreo jardín de arpegios, cantando con esa tesitura añeja que exhalaban los gramófonos de los años 30, con esa mágica línea de Caravan Hotel, Where the Skin Sped Fell que siempre me embelesa por su suavidad y espectro tan evocadores. Los solos de flauta de Mel Collins nos traen en su revolotear el recuerdo de aquel disco con el que debutó la banda, pareciendo este tercer corte una bella secuela de aquel It Talk to the Wind. Un grato mantra para el espíritu. Y para presentarnos el tema central y que bautiza a la obra, la banda no escatima en medios, rodeándonos de un inmenso decorado sonoro de gran majestad, proyectado por ese demoníaco órgano llamado Mellotron que con esa magia negra que llamamos tecnología pareció liberar almas en pena de una orquesta que atrapó. In the Wake of Poseidon se nos presenta tan enorme, solemne y bello como el mismo océano, sirviendo esa imponente sección de cuerda para arropar las emotivas líneas vocales de un pletórico Greg Lake, que entreteje magistralmente poder con ternura y recaptura el espíritu del inolvidable Epitaph, siendo erigido así otro monumento épico de la logía crimsoniana, la única que ostenta el secreto alquímico para transmutar el arte en milagro. Tras el éxtasis apoteósico de ese despertar de Poseidón, llega el interludio Peace, Ateme, reproduciendo el posible acompañamiento musical del que hubiera gozado aquella voz solitaria del preludio, aquí traducido a arpegios por el maestro Fripp. El hachi y desenfadado Cat Foot se agita festivo y cómplice, zambulléndonos en el vibrante y depravado ambiente de un tugurio de jazz, donde las delirantes intervenciones de Katy Peck nos hacen sentir como si ratones corretearan sobre las teclas del piano, acompañando a tono jocoso de Greg al micro, que no se corta en su hiperactivo optimismo para lanzar una carcajada furtiva en medio de su texto, poblado de trabalenguas que preceden a un más cálido y elegante estribillo, que remata en un divertido soniquete que juguetea con los tonos dando nombre a la pieza. Se siente subliminalmente el humo de los cigarros y el tintinear de las copas, sí, estamos dentro de ese club, y se está cómodo ahí. Pero el acogedor ambiente es eclipsado por la inminente tormenta de The Devil's Triangle, que hace crecer la tensión de la obra con un ritmo marcial que desde lo remoto trae poco a poco un tenebroso melotron, que como una negra niebla va avanzando y espesando el ambiente con su oscuridad y suspense, con acordes que sobrecogen y desacogen. Esos acordes deformes siguen retorciéndose e interponiéndose unos sobre otros hasta reinar la confusión, pareciendo que ya estamos en pleno ojo del maelstrom, en pleno corazón de ese triángulo de las Bermudas que Crimson quiere retratarnos con su música. Más adelante todo desemboca en una extraña jam session que entrelaza distintos sentimientos discordantes de comicidad y desasosiego, como esbozando una maléfica sonrisa que no sabes qué trama. En todo ese caos llega incluso a escucharse un breve fragmento del tema título de su anterior obra, hasta que entre barridos de piano todo va quedando despejado para recibir al posluvio Peace, Amen, volviendo el cantante a capella, pero esta vez más cercano y sin reverb, mostrando más texto en un sublime ecuador donde es acompañado tenuemente por un sobrio coro y arpegios, está ir recuperando poco a poco la solitud y el reverb con los que contaba al inicio de la obra, como una entidad celestial que ya ha acabado su misión en la tierra y se marcha por el mismo túnel de luz por el que entró, siendo la bonanza que despide la obra y nos salva de las horribles profundidades de la corte de Poseidón. King Crimson logró algo que en un principio parecía imposible, que era hacer un álbum que estuviese a la altura de su gran debut. En mi opinión, este In the Wake of Poseidon fue una digna sucesión de aquella estancia en la corte del rey Carmesí, volviéndonos a decir quiénes mandaban en el género sinfónico del rock.
El genio Robert Fripp forzó la maquinaria de medios con la que contó en su época para romper las fronteras de la propia música, y en este siglo XXI aún no se ha experimentado un viaje mejor que el que en múltiples escalas, terrenales, celestiales e infernales, nos brindó este maestro de la música del siglo XX. Según la alquimia, el lagarto lizard está asociado con el tercer elemento, el fuego. Como caracteres de un códice, coloristas e intrincadas se plasman sobre imaginería diversa las letras que dan nombre a una banda, presentando una obra magistral que muestra su épica y extravagancia desde su rostro hasta su alma. King Crimson lanzaban su tercer trabajo, Lizard, dando un paso adelante respecto a sus dos primeras obras, estrenando nuevas facetas aunque sin perder su sinfonismo e identidad de siempre. Su líder, Robert Fripp, en su continuo renovar de miembros, sumó instrumentos a su proyecto, tanto clásicos como modernos, siendo su banda pionera en probar aquel nuevo invento que fue el UPCS-3, un sintetizador que más tarde fue muy usado por las grandes bandas de rock sinfónico de la época, un aparato revolucionario, sobre todo por su portabilidad, pudiendo ser llevado y usado en los directos. Aquel Lizard prometía ser un viaje interesante por el lisérgico mundo del rock progresivo, sonando ancestral y actual, en un contraste de aspectos que es repartido individualmente a lo largo del profundo y arcano espacio del álbum, contando esta obra una vez más con el gran genio Sinfield a cargo de las letras, impregnando de simbología ocultista la ya de por sí enigmática música. La magia está servida. La obra es abierta por el misterioso Circus, un psicodélico tema que empieza minimalista y luego despliega toda su sofisticación y ambigüedad. Entre etéreos goteos de teclado entra una extrañísima línea vocal, susurrada de forma hipnótica por Gordon Askell, luego el huracán Crimson pasa a la acción. Los instrumentos gravitan alrededor del cantante como una bandada de distintas especies, exóticas, que aparentemente van cada una a su libre albedrío, pero no es así, pues todas siguen un mismo plan maestro. Los dementes barridos acústicos que arpegia Fripp a tu izquierda, mientras a tu derecha suena ese tétrico melotron que parece una mont de ultratumba, la sincopada percusión, esa demente melodía vocal, en fin, toda esa envolvente amalgama de sonidos crea una sensación en ti que parece que estás asistiendo a música de otra dimensión, como si una cultura milenaria de otra esfera lanzara al espacio sus artes para perpetuar su legado, o como señal de que existen, con la esperanza de que el azar llevara su liturgia a algún oído inteligente que captara y admirase su extraño pero solemne arte. La experiencia con Circus al principio puede ser la más caótica y odiosa, pero después, educando el oído, puede ser la más enriquecedora y divina que hayas sentido en toda tu vida de melómano, pues no encontrarás nunca nada igual. Menos ceremonioso y oscuro se presenta Indoor Games, una especie de cómica gramola tripulada por las añejas maneras de Askell, que como un cantante de los 50 nos zambulle en los sórdidos casinos clandestinos, sórdidos como la risa con la que el vocalista despide el corte. Happy Family mantiene el mismo ambiente jocoso pero desde un escenario más extraño y anacrónico, con esa voz alterada electrónicamente, que junto con los raros y desenfadados andares que lleva el corte y lo enfermizo de sus letras, nos hace saltar en el tiempo a 20 años por delante para escudriñar las fechorías sonoras, que mediante sucias demos, se traían unos Spooky Kids, liderados por el dios de la antimúsica Marilyn Manson. Esa sensación futurista desaparece en cada instante en el que la melancólica flauta de Mel Collins se pasea ante nosotros, volviéndonos a recordar que estamos en los 70, escuchando a las huestes de Fripp. El espíritu de anteriores obras nos visita con Lady of the Dancing Butter, en la que la antes mencionada flauta de Collins cobra más protagonismo, una balada hermana de aquel It All to the Wind que habita en el primer álbum de Crimson, dándole ese toque de paz y armonía que ya pedía el álbum tras tanta besania. El disco llega a su momento más épico y trascendental en su larga suite, su pieza homónima. Lizard se compone de varias partes, la primera es Sprint de Rupert Awakes, cantada por un invitado especial, Jon Anderson del grupo Yes, con una dulcísima tesitura, muy angelical, que recuerda a los momentos más grandes de los Génesis de Peter Gabriel. Anderson abre un tema melancólico en su comienzo, pero que al romper se vuelve muy vitalista, con coros y palmas incluido. El tema más tarde cobra intensidad con ayuda de los celestiales coros y el no menos celestial melotron, que emula a la clásica sección de cuerda que tanto engrandece los temas de Crimson. Y tras esa electrónica sección de cuerda, era ya momento de aunar con más presencia a la sección de viento real con la que contaba la banda, Bolero. The Peacock's Tale se presenta como un extenso instrumental de gran densidad y hermosura.
La pieza nos sumerge en la exquisitez más calma y elegante por medio de un mágico y emotivo oboe, para después, de súbito, marcarse el grupo una vivaz jam session de cálidos saxos y nervioso piano, en un delicioso episodio jazz muy evocador. Luego llega el tercer acto, la batalla de las lágrimas de cristal, dividida en 3 partes: Canción del Alba, Última Escaramuza y Lamento del Príncipe Rupert. Esa canción del alba es cantada sobre un calmo y sombrío pasaje que dibuja un señorial corno inglés, para tras él describir Ascella el despuntar de las primeras luces de la mañana y el despertar de los guerreros para la batalla, formando líneas de caballo y acero. La última escaramuza entra a camballadas por la jazzística batería, mugiendo sobre ella raucos saxos, para luego poco a poco el caos adueñarse de la pieza, donde los instrumentos se entremezclan en la confusión capitaneados por esos saxofones, los mismos que tan sucios y roncos batallarían en próximos lanzamientos de la banda. El bajo llama al orden y a la calma, y se le obedece, pero por poco tiempo, pues los saxos se encaprichan en terminar esta escaramuza con bronca. Vuelve la calma, para traernos en su lomo el lamento del príncipe Rupert, que es sinceramente eso, un lamento, emitido por la guitarra de Robert Fripp en un distante y eléctrico solo que en sus tristes estremecimientos desafía al mismo tiempo, sonando muy moderno y heavy pese a la época en la que fue engendrado, con todo el poder y expresividad que solo la visionaria genialidad de Fripp pudo firmar. Llega la despedida. Big Top es como un residuo espiritual de Circus, que vaga como un fantasma a modo de cabalgata circense, cruzándose ante nosotros esa alocada fanfarria hasta desaparecer entre la niebla, como una especie de película condenada por siglos a reproducirse. La música de este mundo y su historia es resumida a grandes trazos en esta obra, incluso atravesando las barreras de nuestra propia concepción. Este Lizard tiene su momento medieval, su ensoñación jazz, sus rockeros episodios, su halo moderno y, ¿por qué no?, su espectro extraterrestre, tanto en el bizarro tema que lo abre como en ese primer cara a cara de la banda con los sintetizadores. Y es que Lizard, como su nombre indica, es un lagarto, que se mimetiza con el entorno como el camaleón, mostrándonos diferentes matices en su paseo por la senda de la música, de la buena música. El mar. El gran misterio azul que esconde tantos secretos. Su inmensidad y la lejanía. El anhelo del hombre inquieto, del aventurero. El afán por hallar nuevas rutas, hallazgos, emociones nuevas. Por descubrir un algo desconocido que hagamos nuestro y nos haga mejores. La percepción de un mundo mejor al nuestro escondido en la distancia. Y la mirada de águila del viajero, que escudriña el horizonte con el deseo de aprender, con la curiosidad científica del astrónomo que observa el universo a través de un telescopio. El navegante pensativo, que no se conforma con lo que tiene ni con lo que conoce. Que necesita llegar más allá, y observa descontento el vacío, el infinito lleno de olas. Llámese Ulises, Marco Polo, Cristóbal Colón, o Robert Fripp. Al naviero Fripp, almirante de la fragata King Crimson, no le vale con haber conquistado la Atlántida de sonidos convulsos y plácidos a la vez de la corte del rey carmesí. No le llena haber colonizado la isla de Poseidón, ni haber elevado un puente que conecta las nuevas posesiones de su majestad con la península del Lagarto. Mira al cielo. A la nebulosa trífida de Sagitario, y recuerda esa historia que leyó en su juventud, sobre unos monjes que en su monasterio observaron, una noche hace 1000 años, cómo de la luna se desprendían unas partículas que originaban nuevas estrellas en el cielo. Rememora los días de su formación, y como hijo que es de una tierra que ha dado al mundo grandes poetas, evoca la metáfora de las estrellas, islas esparcidas por el cielo, y piensa que el mar no es solo un manto azul de misterio. Es el terreno en el que se han librado grandes batallas. Es materia de heroicas leyendas. Es el símbolo del tránsito a memorables odiseas. Fripp es un erudito que ha optado por ganarse la vida como rockero. Ello le ha hecho tratar con pipas, road managers, fans, consumidores de hojas verdes que no proceden de laureles de mansiones victorianas. Tipos duros que también han recorrido los 5 continentes, que afinan instrumentos y montan escenarios cada día, que lucen tatuajes y perforaciones por todo el cuerpo. Y él recuerda que nadie ha lucido sus ilustraciones y los aros de cíngaro colgando de narices y orejas con tanto orgullo como los lobos de mar que siglos atrás bordearon los cabos de Hornos y Buena Esperanza, límites del mundo conocido, puntos en los que lindaban los embravecidos océanos, mares agitados por el resoplido de las ballenas, el kraken, y demás criaturas ancestrales. El miope Robert Fripp visita una biblioteca.
Se rodea de libros, palpa con sus dedos los relieves de sus portadas, ilustradas con sextantes, astrolabios y brújulas, y mezcla los recuerdos con las experiencias vividas en las Islas Baleares, estrellas terrestres que brillan bajo el azul del cielo, paraísos llenos de vida perfilados por rocosos acantilados contra los que quiebran las olas, por calas bañadas por las cristalinas aguas del Mediterráneo, y puntos de encuentro de muchos artistas británicos en busca de sol, noches largas y cálidas, unos cuantos canutos e inspiración en aquellos primeros años de la década de los 70. Se acuerda de la diminuta y remota isla de Menorca, casi tan cercana a la bota de Italia como a la piel de toro que es la península ibérica. Menorca, donde Horatio Nelson, un marino británico como él, 200 años atrás habitó ese trocito de tierra y se encandiló de la perversa Lady Hamilton. De la isla mayor, llamada precisamente Mallorca, que ofrece al estudioso Fripp la posibilidad de disfrutar el desenfreno del carácter latino, y la alegría de unas gentes que viven bajo un cielo soleado la mayor parte del tiempo, sin renunciar al recogimiento de abadías secretas a las que se llega por carreteras montañosas, monasterios donde las cúpulas y las agujas de las torres se confunden con la frondosa vegetación, pueblos donde maestros en el arte que domina Fripp, como fue el compositor Frederick Chopin, escogieron llevar una vida retirada. Y recuerda Ibiza. Ha comprobado que las historias que se cuentan de Ibiza y su bohemia son ciertas. Que allí el aire limpio se mezcla con el aroma de las sustancias estimulantes que se consumen, despreocupadamente, en la naturaleza. Pero más que en Ibiza piensa en Formentera. En esa islita a la que hay que llegar en barcaza, en la que no debería morar nadie. Solo esporádicos, ociosos asentamientos donde se fuma en cachimba y se recorren a pie las playas como Dios nos trajo al mundo. Aún hoy, viajas en avión y Formentera parece un trocito de tierra desprendido de Ibiza, paradisíaco, minúsculo, inhabitado. La isla Pitiusa, la llaman los ibicencos. Hay que tener mucho estilo para abrir un disco dedicando una canción a una dama de Formentera. Fripp mira a través de la ventana de la biblioteca, del estudio, de su ático en Londres, del local de ensayo. Piensa una vez más en historias de viajes, de extraordinarias odiseas. Se coloca un pañuelo sobre su escuálido cuello, y se cita en Hyde Park con sus colegas. El cuarto trabajo del rey carmesí se titulará Islands, y, literalmente, ha de hacer que el oyente sienta como la brisa del mar corta su cara y abrasa sus mejillas mientras lo escucha. Ha de oler a sal, sonar como el crujido de la madera, cubierta de lapas y otros moluscos, de una fragata, llegar a tierras vírgenes, transitar senderos sonoros aún no apreciados por el oído humano. Ni siquiera por los sentidos visionarios de un genio como M.R. Fripp. In the Court of the Crimson King es legendario. Lizard fue un hito que ensambló el free jazz con el rock progresivo. Los viajes posteriores junto a lugartenientes nuevos como Bruford, Wheaton, Cross, Bellew y Levin, procedentes de escuelas navales diferentes, permitieron al rey seguir conquistando plazas y ampliando los límites de su territorio, pero la mayor de las conquistas, la que sentó las bases de ese imperio creativo sobre el que jamás se ponía el sol en la mente de Robert Fripp, es este fabuloso, inolvidable Islands, el disco de King Crimson en 1971. Obras maestras, por suerte, hay más de las que creemos. Verdaderos faros que iluminan la senda de la perfección ya no hay tantos. Islands, repito, huele a mar. A cartas de navegación y a relatos de marineros en lugares misteriosos, alejados y perdidos. Solo en esos acordes de cuerda que abren el disco, en esos sonidos graves de contrabajo, se puede sentir el viento arqueando las velas de un galeón. En la cubierta, la tripulación presenta armas. Fripp contó para la travesía con el cantante barra bajista Bob Burrell, el batería Ian Wallace, su habitual colaborador el letrista Peter Sinfield, y el también ya veterano para lo que solían durar los miembros en King Crimson, Mel Collins, que tocó la flauta y el saxofón, y apoyó a Burrell en las tareas vocales. En determinadas escalas a lo largo del trayecto la tripulación aumentó, destacando en ese sentido las intervenciones de Keith Tippett al piano, y de dos músicos llamados Mark Charig y Robin Miller, que contribuyeron con sus instrumentos de viento a crear las impresionantes atmósferas que transitan y enriquecen esta obra de arte. El arco que se desliza por las cuatro cuerdas al inicio de Formentera Lady parece trazar una bóveda, el encuadre de un paisaje onírico. Son unas notas abiertas, espectrales. El arco se recrea, se resiste a ceder protagonismo a los demás instrumentos, disfruta su momento durante casi todo el primer minuto de este disco, hasta que la flauta y el piano intervienen y comienzan a cruzarse y a trazar dibujos, como nubes bajo la bóveda imaginaria.
Y dentro de ese paisaje irreal, un aturdido voz Burrell comienza a cantar, como si estuviera envuelto en el humo de un fumadero de opio, las dos primeras estrofas escritas por Sinfield. Habla de recuerdos, de un muro de piedra castigado por el sol recorrido por lagartos, del frescor de la sombra de una higuera. De un camino polvoriento lindado por cactus, pinos y extrañas plantas aromáticas. Las impresiones del paisaje mediterráneo en la retina del inglés Sinfield, habituado a climas más fríos y a cielos más oscuros, en boca del cantante Boz Burrell, que parece musitar con esa voz, poética y grave, tumbado en el catre y envuelto en humo, al fondo de ese antro donde se consume tanto opio como gotas de agua hay en el mar. El piano y la flauta sustentan este primer acto hasta que, pasado el tercer minuto, Burrell se nos duerme y comienza a soñar. Dos percutantes notas de bajo marcan la entrada al mundo de los sueños, del que ya no saldremos durante toda la canción. El viaje hacia las islas, a través del océano, ha comenzado. La incesante pulsación sobre las cuatro cuerdas traza una senda, un ritmo dentro del cual la corneta y el oboe van a crear una melodía oriental, enigmática, anticipo de ese mundo desconocido que espera al navegante. Cierras los ojos y casi puedes visualizar la corriente de las aguas, un barco que se adentra en la niebla y desaparece de nuestra vista. En el puente de mando, el capitán Burrell vuelve a cantar, siguiendo la melodía de los instrumentos de viento. Sea sueño o realidad, ha despertado, y dedica un recuerdo a su dulce amante, la dama de la isla de Formentera. Un pensamiento le llevará a otro, y mientras canta y la costa desaparece de la vista del vigía, se ve a sí mismo en la piel de legendarios navegantes, y menciona a Ulises y a Circe, la hermosa bruja que entretuvo y sedujo al rey de Ítaca, al héroe de la conquista de Troya, mientras convertía a los tripulantes de su bajel en animales. El golpeo constante del bajo indica el camino, la percusión lo subraya, y la melodía hace que percibamos un navío que se interna en aguas inhóspitas, en un mundo virgen, lleno de encanto y de peligros, en un clímax similar al que envolvía al capitán Willard en aquel río al este de Vietnam, cerca de la frontera de Camboya, tras el rastro del coronel Kurtz. La transición, una vez desaparecen las partes cantadas, que se inicia a partir del minuto 5:20, entre un mundo conocido, hasta cierto punto inocente, controlado, y el reino de lo oculto y misterioso que seguirá al barco a partir de ahí, es digna de ser estudiada en todas las escuelas de música durante los próximos siglos. A partir de ese momento, la melodía desaparecerá, solo el bajo mantendrá la pulsación hasta que acabe el tema, bien metido en su papel de guiar a los viajeros a esa tierra de peligros, como si pudiera hablar y dijera: con estas dos notas trazo los límites del recorrido. Ni se os ocurra salir de él. Y en ese camino, el resto de instrumentos trazarán disonancias, contrapuntos, líneas de corneta, oboe y saxo demenciales, pellizcos del contrabajo, con la guitarra de Fried curiosamente ausente se limita a rasguear unas notas casi monocordes con la guitarra acústica. Él es el dios Neptuno, él es el Poseidón del título de su segundo disco, dosifica y guarda su talento, se reserva para cuando lleguen los momentos cruciales. Boz Burrell nos había hablado de Circe, había reconocido en el abrupto oleaje del océano el paraje donde hechizó a Odiseo, y nos advirtió de que el aroma de su perfume aún se percibe en el aire. Y por ello, una soprano llamada Paulina Lucas irá apareciendo hasta imponerse con ese canto de sirena que va a reinar en este segundo tramo de canción, y que consigue hipnotizar al oyente. Se trata de un efecto similar al que utilizarían Pink Floyd 2 años después en el tema de Great Gig in the Sky, con el protagonismo de la voz femenina entonando hasta el paroxismo una letanía sin letras, si bien la interpretación en esta primera canción de Islands, igual en belleza a la del tema que cerraba la cara de The Dark Side of the Moon, es superior en contextualización y misterio. Momentos como este son los que, a buen seguro, enloquecieron siempre a músicos como Steven Wilson, Michael Åkerfeldt, Troy Sanders y Brent Ince, de Mastodon, Dennis Pig y de Amour de Voivod, o Maynard James Keenan y Danny Carey, de Tool. Arrullados por el canto de las sirenas, Burrell, Sinfield, Fripp y el resto de marineros no son, tal vez, conscientes de que han llegado al reino acuático de las sombras y la desdicha. Formentera Lady, una de las mejores canciones jamás escritas, se esfuma en el aire neblinoso y cargado de peligros del aterrador y profundo océano. La percusión marca la línea de salida del siguiente tema, Sailor Setale, con gran dinamismo. Es sorprendente todo lo que pueden llegar a sugerir unas escobillas golpeadas con frenesí sobre un platillo.
El relato del navegante es un instrumental apabullante, vigoroso, con otra entrada memorable del bajo y la batería, y la tormenta de mar representada esta vez por el ataque de todos los músicos, que arremeten uno tras otro en oleadas contra el sufrido cascarón de popa de la nave. Ahí está el armonium de Frith, los metales de los artistas invitados, el saxo frenético de Collins, y una sensación general de cataclismo que amenaza con llevar a la nave al fondo del negro abismo. Atención al minuto 1:30. Momento, pues, de que el almirante Frith ejerza de tal y tome el mando. Aprovechando que la tempestad amaina en el 2:27, el jefe se sienta, mira al mar agitado y toma su guitarra, ejecutando un crujiente solo. Cada nota parece un golpe de timón que ha de llevar al barco a un lugar seguro. El peligro, no obstante, acecha. El trabajo a la percusión de Ian Wallace es de locura, y bajo el punteo de la guitarra recta como una serpiente el mellotron. Entre el 3:35 y el 3:40 avisa. El virtuoso guitarrista se luce, ignora al reptil y continúa. En el 4:17 se escuchan los crujidos, chirriantes, casi dolorosos, de la madera del barco zarandeado por las furiosas olas, y a partir del 4:25 la tempestad arrecia, llegando al culmen en el minuto 6:00, próxima ya la conclusión del tema. Es como si el cielo se abriera de pronto. La guitarra eléctrica de Frith, eso sí, continúa a su aire, retumbando con la potencia de un todoterreno que se hubiera pasado de frenada, hasta que el mellotron pone punto final. Ha llegado la noche. El mar recupera la calma. Todo es negrura, soledad silenciosa y frío. La sombra cubre la castigada arboladura del palo mayor, los mástiles mutilados por la tormenta. Será momento de evaluar los daños cuando amanezca, pero ahora, a la luz de un fanal en cubierta, en ese punto alejado de todo, en mitad de la nada, uno de los marinos se deja la vista sobre un par de cartas. Sobre Deleters. Este hombre, en tierra firme, engañó a su esposa. Ella descubrió el ardid al recibir una carta, escrita con pluma de plata, por parte de la amante del marido, que anunciaba con crueldad a la mujer traicionada que la semilla de tu hombre alimentó mi carne. La mujer engañada se quitó la vida y escribió a su vez al marido: no necesito vivir para servir a niños u hombres. Lo mío, que fue tuyo, está muerto. Poesía espectral la desinfiel, desgarradora y oscura como debían ser los pensamientos de Bart Vikernes en la celda mientras escribía la música de Laudie Balders. The Letter se inicia con una apagadísima instrumentación, que sugiere la triste y helada medianoche en un barco en mitad del océano. Burrell canta las dos primeras estrofas con sobrecogedora suavidad, y de golpe estalla otro crescendo musical, el tormento del alma cargada de remordimiento del hombre adúltero, que se hizo a la mar para purgar sus penas. Bajada de tensión con un tenue solo de saxo, al estilo de los momentos más jazzísticos del anterior álbum Lizard, y la tercera estrofa cantada, esta vez con rabia, ilustrando la decisión tomada por la mujer suicida. La cuarta estrofa contiene las palabras de despedida al marido, y Burrell las entona a capella, como si sonaran únicamente en el cerebro, en la conciencia de ese navegante que a lo largo del día ha visto cómo la nave comandada por el almirante Fripp ha rebasado los confines del mundo conocido, se ha internado en una vorágine de peligro, y ha superado la prueba. Llegada la noche, hace balance de lo que ha sido su vida, de los graves errores cometidos, mientras el resto de la tripulación descansa. Zoom, el campo de acción que se amplía, panorámica del océano envuelto en tinieblas, la luz del fanal en la cubierta que se apaga, y fin del primer acto. Los espectadores han sido sometidos a una intensa experiencia auditiva, y se retiran por un breve espacio de tiempo. El que empleamos en dar la vuelta al viejo vinilo. Como si de un nuevo mundo se tratara, la antigua cara B del original comenzaba con Ladies of the Row, el tema más terrenal de Islands. Con cierta base bluesy, protagonismo solista de Mel Collins y de Fripp, que se marcan un entretenido duelo guitarra-saxofón, y unas armonías vocales casi femeninas en la mitad que aportan un pequeño toque pop 60s. En esta canción el letrista Sinfield se nos pone cock rocker y dedica unos versos a las chicas del camino, las groupies, vaya. Sorprendente el juego de palabras hacia el final, cuando describe una felación diciendo de la lady en cuestión: se comió todo lo que le di y se regodeó con el sabor a raspa de pescado con marrón glacé. Como le dijo Smithers a Monty Burns, marineros y mujeres no hacen buena combinación. Prelude Sound of the Gods es un entreacto sin voz que por sí solo serviría para explicar al neófito lo que fue el rock sinfónico inglés de la década de los 70. Ninguno de los principales exponentes del género grabó jamás una pieza tan cercana a la música clásica.
Con un par, el otras veces histriónico Fripp, el vanguardista heterodoxo alejado de las formas clasicistas, el hombre que rompió con su estilo abruptamente repetidas veces a lo largo de su posterior trayectoria, tiró de instrumentos de cuerda y se marcó estos 4 minutos de música de cámara, irreproducibles en el directo, pero llenos de magia y de encanto. Es la penúltima pieza, la que precede a la homónima Islands. Retomamos la travesía del galeón que surcó las mismas aguas que Ulises, que sucumbió a los cantos de las sirenas. El marido infiel que legó anclas para enterrar en el mar sus recuerdos ha despertado, animado por el horizonte despejado del nuevo día. La nave presenta un perfil deplorable, es un milagro que se mantenga a flote. Pero toda la tripulación parece haber sobrevivido. La tempestad ha quedado atrás, y el barco navega hacia aguas tranquilas. Islands, la canción, muestra al navegante que, con extrema placidez, con el orgullo de haber cumplido un objetivo, evoca la odisea que fue el viaje, con todos sus peligros y su grandeza. El piano juguetea y toca música de salón, como si de golpe hubiéramos recorrido miles de kilómetros de distancia en el tiempo y en el espacio, y estuviéramos recogidos, sentados frente a la chimenea. El oboe y la corneta recuerdan aquellas experiencias, otro instante sublime, el 3-11, y van ya ni se sabe cuántos, y los versos de Sinfield. Tierra, arroyo y árboles rodeados de agua barra las olas despejan la arena de mi isla, inciden en esa sensación del aventurero que repasa su vida, y se enorgullece de haber emprendido un día la arriesgada travesía. A partir del 6:07 la instrumentación construye un tramo musical radiante, donde se transmite al oyente ese sentimiento de triunfo, de haber dado con el final del camino. De poder morir tranquilos. La música se desvanece. Pensamos que el disco ha terminado, ha ocurrido en realidad, o el bueno de Bob Murray no ha salido del fumadero de opio en el que se quedó dormido mientras entonaba las primeras líneas de Formentera Lady. Sea como fuere, de la nada se escucha un murmullo, y tenemos la sensación de despertar del sueño en mitad de un teatro, frente a la tarima. Sobre ella, los músicos de la orquesta afinan y prueban los instrumentos. Va a dar comienzo la función. Una nueva función. En menos de 45 minutos hemos viajado a través del espacio y del tiempo. Hemos surcado los mares y puesto en peligro nuestras vidas. Hemos soñado y hemos vivido. Nos hemos enfrentado a recuerdos que nos avergüenzan y a gestas de las que presumimos. Y todo ello de la mano de un pequeño grupo de músicos. De la corte del rey carmesí, en una de sus primeras encarnaciones. La tripulación continuó surcando el universo durante 1972. De la gira de Island se publicó un disco sencillo en directo llamado Earthbound, y en 2002 Fripp autorizó la edición de un doble CD en directo de aquella gira, llamado Ladies of the Road, que incluía, junto a furiosas lecturas de temas de los 3 primeros LPS, la puesta en escena de The Letters, Formentera Lady y Sailor Setale. Finalizado el tour, Fripp cerró el catalejo y guardó bajo llave las cartas de navegación. El astrolabio y la brújula debieron ser cedidos al Museo Naval Británico, en el barrio marinero de Greenwich, al sur de Londres, y para su siguiente odisea, el Ulises del rock progresivo buscó a nuevos compañeros de viaje. Lark S. Tongues in Aspic, Starless en Bible Black y Red estaban a la vuelta de la esquina, en otra gloriosa página de las memorias de este inquieto navegante. Pero ninguna travesía ha alcanzado las cotas de talento, la magia y el arte encerrados en Islands. 5 cuernos como los 5 continentes del mundo conocido, y si alguien se atreve a cuestionarlos, le atamos al palo mayor. Earthbound 1972. No es simplemente un disco en vivo. No por lo menos con el criterio que otras bandas hacen discos de este tipo. La versión de 21 St. Century Schizoid Man es sensiblemente diferente a la original y más enloquecida con la voz de voz modificada a través del UPCS-3. El otro tema que se repite es de Sailor Stale, también en energética versión. Presentan temas no editados previamente como teoría, Earthbound en realidad una zapada y grabó una extensa versión del tema que había sido lado B del simple Cat Food, con insoportable solo de batería. El álbum muy bueno, un muestrario de improvisación de alto vuelo, pero el sonido es muy mediocre aún en las versiones remasterizadas. Tan solo 2 puestos por debajo del mítico Dark Side of the Moon de Pink Floyd. En primer lugar y a 2 puestos por encima de Roses of the Oli de los Zeppelin, aparecía este quinto álbum de King Crimson en el Virgin Top 30, siendo este trabajo uno de los líderes supremos del rock de aquel remoto 1973 que lo vio nacer.
Para que desde su primer corte esta obra entre más amable y consonante a los oídos del primerizo en sonidos tan lisérgicos, hay que partir de una base, y esa base es la posibilidad más cercana que remota de que estos músicos no fuesen de este mundo, o que tuvieran sus mentes y almas una conexión privilegiada con el cuásar de la suma inspiración. Sea por las nupcias de genialidad innata con sustancias alucinógenas, o bien por la magia imperante que exhaló aquella década, Larkston Gesina Speak marcó la etapa quizá más experimental y bizarra de los Crimson de los 70, una banda que, como la Hydra, renacía con nuevas cabezas en cada aparición, siendo la de su líder, Robert Fripp, la única que prevalecía entre los nuevos nombres que estructuraban esta plural entidad sinfónica, obradora de un arte al margen de toda música terrenal, pero tomando los instrumentos clásicos de esta para enseñarnos otro lenguaje a través de ellos, el dialecto supraterreno del rey carmesí, cuyo representante en la tierra fue el genio Robert Fripp. La particularidad más notable en ese cambio de formación era, por una parte, la introducción por primera vez en la corte crimsoniana de un violín y una viola de la mano de David Cross, y por otra, la inserción de un segundo percusionista, Han Yemuir, que complementando el sensacional trabajo del baterista Bill Bruford, desplegó un abanico muy amplio y rico en matices a lo ancho del espectro sonoro, salpicando los alrededores con extraños sonidos emitidos por campanas, maracas, sonajeros o elementos más dispares como trozos de chapa u otros objetos que encontraba, y añadía a su curioso kit cencerros, bocinas de bicicleta y un bowl de cáscaras de pistachos, e incluso un silbato que de vez en cuando ponía en sus labios para enloquecer ciertos pasajes. Aquella metamorfosis kafkiana de traviesa ambigüedad se compaginaba muy elegantemente con la sensibilidad de aquel nuevo violín que surcaba las composiciones de esta obra, sin olvidar tampoco el plus de gallardía que aportaba la cálida voz de John Wetton, que siendo también nuevo en la formación de Fripp, ungió de un sentir añejo y mágico cada estrofa que escribió Richard Palmer James para la obra, bordando a la vez que cantaba unas muy expresivas líneas de bajo que sumaban otra gran personalidad al cúmulo de humores y sensaciones que en conjunto liberaba cada instrumento, cumpliendo siempre la banda esa constante de fauna instrumental que pace y canta cada una a su aparente libre albedrío, pero aunada en una armonía que solo los oídos doctos pueden captar y atesorar. El álbum amanece con Larkston Gesina Speak, Part 1, un instrumental que es un perfecto híbrido entre hipnotismo y exasperación, pues según el humor o disposición de cada uno, puede producir una sensación u otra en su exótico preludio. Esta pieza nace con un multitudinario y surtido tintineo de xilófonos y campanas tubulares que nos dibujan una especie de selva de cristal movida por la brisa, selva en la que estamos inmersos y podemos escuchar las chicharras que coronan esa jungla, unos sonajeros que junto con las acechadoras intermitencias del violín, avisan del peligro inminente que de vez en cuando irrumpe y cambia todo el clímax de la pieza. Ese peligro, como si de un predador se tratase, es un crepitante riff super distorsionado que desgarbado cabecea salvajemente cada vez que sitía el espacio sonoro, y que si no fuera porque sabemos que este álbum es de principios de los 70, juraríamos que, por estilo musical y ecualización, estamos escuchando a la banda de Marilyn Manson en su etapa más iracunda y anticristiana. Pero claro, mientras este hiriente riff entraba a pisotones en nuestro mundo por primera vez, nuestro anticristo superstar, con 4 añitos de vida, estaría tan tranquilo rompiendo sus juguetes en el salón, así que se descarta esa posibilidad. Esos 13 minutos y medio de vítreo tumulto, guitarras corrosivas y violines de suspense son terminados de llenar con una extensa jam que lo mismo es impulsada violentamente a sincopado pulso que deja a capella al violín para ser grácilmente comandado por el bohemio David Cross, proyectando a fricción de arco un vuelo imperial de su instrumento que nos congela el ser a su merced. Un gran viaje esta primera parte del tema título, viaje a veces grotesco y otras paradisíaco, pero en todas apasionante. La paz con la que perece el primer corte es heredada por el grácil Book of Saturday, una balada desnuda de percusión que, con melosas tesituras de melotron y sutiles punteos de guitarra en efecto reverse, recibe de vez en cuando las tímidas visitas del violín de David, vistiendo todo ello a la suave voz y murmurante bajo de Wetton, artista que aquí nos susurra una historia de idílicos sábados de un pasado, que aunque ajeno, nos lo hace propio por la tan íntima música y voz con la que es presentado. Una absoluta delicia para los sibaritas de la música del siglo XX. Tras esbozar una terrorífica atmósfera entre infernal y galáctica, Exiles despierta aterciopelado con un arpegio acústico de Fripp acompañado por el violín de David Cross, tocando este último la melancólica melodía que con voz rota entonará John Wetton en el verso.
La delicadeza de esta canción es tal, que si no fuera por la percusión, que aunque suave, la ancla en lo físico, toda ella se elevaría hasta perderse entre las nubes, pues su interpretación, tanto por el sutil y magistral trabajo de los músicos como por el compungido registro del vocalista, es tan sublime que roza lo espiritual. El siglo XXI perdió el espíritu capaz de tallar diamantes como este, y eso es una triste pérdida. Atractivo a la vez que estrafalario, me fascina el marcial chapotear de Asimoni, y su jazzístico canturreo de presentación por parte del duridureante Wetton Scott Singimes llamado ese vocablo musical, entrando a chulesco paso un corte travieso, sórdido, y florecido de extraños sonidos de rasgar de telas o correr de cremalleras, ronroneos de globos friccionados, trémulos tintineos, extraños trinos y demás elementos provenientes algunos de la singular aparatería de aquel nuevo percusionista, y otros quién sabe de dónde. Tras su misterioso ecuador, meramente ambiental, reaparece coreado el tarareo hachi del comienzo para atacar de nuevo John con el verso, esta vez acompañado con más énfasis y demencia por los instrumentos, hasta terminar la pieza con una mecanizada carcajada como de diabólico autómata, una carcajada que inquieta y pone la amarga guinda a este pastel de decadencia tan bien elaborado. Pasmosa la capacidad de esta banda de vendernos jardines y lodazales con mismo éxito, y sin dejar de sonar a ellos pese a sus bruscos cambios de atmósfera. Minimalista pero de atrayente inercia es ese instrumental de 7 minutos y medio llamado The Talking Drum, donde sobre el creciente bucle rítmico que erigen la batería y el bajo gravitan con aires arabescos el violín y la electrizante guitarra de Fripp, hasta terminar esa carrera tenebrosa y psicótica en una estridente meta que nos ensordece. La segunda parte del tema título llega con un cortante riff de aceradísimo filo heavy, riff que alternado con esas cuasi disonantes y sinuosas escalas que solía puntear Fripp, se convierte en pieza clave del corte, hasta que vuelve a asaltarnos el anacronismo con el otro riff que lo releva más adelante 3:41, que voluminoso y entrecortado parece un remoto antepasado de aquel walk de Pantera, marchando con idénticos rasgos, ceñudo e inmune a punzante revoloteo del estridente violín, siendo esos momentos los que mejor resumen esa pieza de 7 minutos con la que finalizaba esta fantasía indómita hecha música que es Larkston Gesina Speak. Como un juglar que nació bajo otras constelaciones, Robert Fripp entretejió en su extraño trance musical las doctrinas venideras del rock en sus ramas más duras, notándose sobre todo en los dos temas que dan título a la obra y que abren y cierran la misma unos riffs que, por su abrasiva sonoridad y feroz partitura, no parecían haber sido gestados en aquella aurora de los 70. Pero así fue, y bien sabe el diablo las artes que él le inculcó a ese gafitas de pelo ensortijado, aquel que tras su sereno semblante escondía la artillería de futuras batallas de la música contemporánea. Utilizando el símil futbolístico, que no suelen fallar, Starles Envible Black ocupa en la carrera del Rey Carmesí el puesto de medio centro. Esto es, el organizador por el que pasa todo el juego, el que canaliza las jugadas, el director de orquesta. Del debut Islands tenemos a los 4 zagueros, la trilogía del Rey junto a Bruford, Wetton y Cross ocupa el centro del campo, y los 3 álbumes de los 80 con Bellew y Levin serían la delantera. Del track de 1995 en adelante tenemos a los reservas. La medular, la línea de creación, la representan los clásicos Red y Larkston Gesina Speak, y en el centro el no menos mítico Starles. Un 4 de marzo de 2003, fútbol de ataque, juego atrevido, nada de pivotes ni zapadores defensivos. Durante la gira de presentación de Larks, Robert Fripp había encontrado en John Wetton, David Cross y Bill Bruford los compañeros idóneos para seguir dando forma a su compleja e inagotable creatividad. Hablamos de 3 músicos polivalentes y excepcionales, que entendieron desde el principio los planteamientos y el concepto que tenía el jefe para su grupo. Supieron amoldarse y formaron un line-up que se prolongó durante 3 trabajos seguidos, algo inédito en los 4 primeros discos, donde las entradas y salidas fueron más habituales. Solo entre el primer y el cuarto álbum, la banda contó con 3 cantantes bajistas diferentes, y otros tantos baterías. Larkston Gesina Speak fue un éxito a nivel de crítica, el prestigio de Fripp y los suyos estaba por las nubes, y el guitarrista aprovechó su estado de gracia y la compenetración con sus músicos para acentuar y llevar al extremo una de las señas de identidad del directo de King Crimson: las improvisaciones, la capacidad de hacer de una interpretación algo diferente, llevando las canciones originales a terrenos casi irreconocibles, al estilo de un Jimi Hendrix con su guitarra, un Jim Morrison con sus palabras, un Iggy Pop con sus contorsiones, o un John Coltrane con su saxo, convirtiendo cada show en una pieza de inventario.
Avanzado 1973 contaban con material suficiente fruto de esas Jam on Stage como para editar un nuevo trabajo, de modo que en Navidad entraron en el estudio, y para enero de 1974 tenían listo su sexto álbum, compuesto por 2 piezas nuevas. The Great Favor y Lament, y otras 6 que, cuentan los monográficos sobre el cuarteto, corresponden a diversas interpretaciones extraídas de los shows europeos del año anterior, a las que se limpió el ambiente de directo y el sonido del público, dejando la música tal como había sido interpretada en vivo. Nos hallamos, pues, ante una pieza única en la discografía del Rey Carmesí, mitad estudio / mitad falso directo. Robert Fripp quiso legar a la posteridad la inmediatez, la aparente facilidad, con que interpretaban sobre el escenario esa música tan compleja. No se sentía orgulloso de Earthbound, el sencillo en directo registrado en 1972 con la formación anterior, y se aseguró de recoger aquella magia en los surcos de Starless and Bible Black. Hoy día existen centenares de referencias oficiales de aquel periodo, pero nadie debería perderse la caja de Great Favor Live 1973-1974, editada en 1992, posteriormente distribuida de manera más sencilla en 2 dobles CDs. Glosa el periodo del que estamos hablando y contiene algunos de los mejores momentos de todo el prog rock de los años 70. The Great Favor, el corte de apertura, es un rock muy inmediato y directo, sostenido por un potente riff de guitarra eléctrica, y una letra con la que el grupo se adelanta en el tiempo, al criticar duramente a los telepredicadores que prometen la salvación eterna a cambio de $1. La misma temática que colocaría años después a tipos como Ozzy, Lemmy, Frank Zappa o los Maiden de Holy Smoke en el punto de mira de la América más hipócrita y santurrona. Genial es momento a mitad de la canción en que los Cigarettes, hice cream del estribillo son entonados como si de coros celestiales se tratara. La siguiente, Lament, es otro tema ya clásico en el cancionero Crimson. Comienza muy suave con John Wetton cantando las estrofas sobre unas notas separadas de piano que preservan un ambiente casi angelical, a las que pronto se unen el melopron, el violín de David Cross, y una de esas líneas de guitarra que Fripp sabía dibujar como nadie, hasta que hacia el minuto 1:20 el bajo y unos golpes de la percusión característica de Bruford cortan el tema y lo llevan a una deriva diferente. A partir de ahí transitará por un camino pedregoso, endurecido, con un Wetton irritado entonando unas letras que parecen hablar de añoranza, de unos tiempos en que la industria discográfica funcionaba con más inocencia, hasta desembocar en un hachazo de Fripp, que parece mutar de golpe en el Eddie Fast Clark que te hace of Spades para terminar este tema. Ese instante que he mencionado, ese clímax en torno al minuto 1:20, influiría directamente al ángel caído de Anaheim, California, Jeff Buckley, en 1995, cuando grabó en su álbum Grace Tapper la llamada Lila Queen. Escuchadla, disfrutad y juzgad. WLLT 1 es un ejercicio instrumental improvisado al estilo que tanto gusta al autor atonal, inquietante, jazzístico, lleno de malabares del virtuoso percusionista y de momentos en que las notas de las 6 cuerdas más parecen chirridos, breve interludio que nos prepara para el pico más alto en calidad del disco. The Night Watch, la última pieza cantada, y esa impresionante maravilla que es trío. The Night Watch, la ronda nocturna, toma su nombre de un cuadro de Rembrandt. El texto, obra, como los anteriores, de un autor llamado Richard Palmer James, que ejerció de letrista como hiciera Peter Sinfield en la primera etapa, recrea poéticamente la labor del pintor, su capacidad para hacer inmortales a seres anónimos a través de sus pinturas, y menciona a la España católica y apostólica, martillo de herejes, que para reprimir las revueltas protestantes envió al duque de Alba a putear a los holandeses. El texto, en todo caso, importa poco al lado de la majestuosidad de la música, y The Night Watch es una de las mejores canciones de King Crimson, cualquiera que sea la encarnación de la criatura, un bellísimo medio tiempo que Wetton recita con gran elegancia, un instante de inspiración inigualable, registrado en una toma única, inolvidable y deliciosa. Fripp admitió que era un tema muy difícil de trasladar al directo conservando la magia. El tempo original exigía al vocalista un esfuerzo ímprobo, y ralentizarlo suponía despojar a la pieza de ese aura, de ese impacto tan especial que posee. Y trío, 5 minutos largos de delicada orfebrería instrumental, ante los cuales hay que quitarse el sombrero. No se trata de buscar la metáfora imposible, pero hablamos de una música que suena irreal, imperceptible, que no parece partir de una serie de corcheas escritas sobre el pentagrama, que suena más bien a leve brisa entre la hierba. Solo Fripp, Wetton y Cross intervinieron, pero en los créditos de esta pequeña joya aparece igualmente Bill Bruford.
Al respecto, Fripp explicó. Solo intervinieron 3 músicos, pero el cuarto contribuyó con su silencio. La hostia. Como para no descubrirse ante este artista. Y es que queda como un caballero. Y es que te lo crees. Y es que percibes ese silencio, y el modo en que la ausencia de percusión engrandece a la canción. Yo después de esto no voy a reseñar más. Voy a colaborar con mi silencio. A ver si engaño a alguien. Vamos, como dije cuando escribí sobre Fripp en el Islands, hay que tener mucho, pero muchísimo estilo. Demi Fer, por su parte, es prima hermana de Well Let You Know, instrumental en su mayor parte, cuenta con un fragmento final en que Wetton verbaliza unas líneas y juguetea con su bajo para terminar de modo abrupto. La libertad de ataduras, la capacidad de crear juego y distribuir balones con la destreza del organizador del que hablábamos al principio. Y la parte final, las 2 últimas piezas, suites progresivas instrumentales donde prevalece la improvisación, 2 largas composiciones que ocupaban la cara B del original vinilo. Starless and Bible Black sigue asombrando, los 4 monstruos hacen lo que quieren con sus instrumentos, llevan el prog de fusión con otros estilos de coetáneos como Gentle Giant a lugares mucho más inhóspitos y extraños, pero también es cierto que hay momentos en que se pierden, que se obnubilan y convierten en prisioneros de su propia brillantez. Es música para músicos, no tanto para aficionados a un rock más convencional. Impenetrables, densos como ese pozo sin fondo que es el talento de Mr. Fripp y los suyos, resultan tremendamente complejos, y es cierto que, a determinadas horas del día, estas canciones pueden llegar a indigestar. En ese sentido, el oyente agradece la percepción de la idea principal del Larkston que sin Speed partúo sepultada entre capas de acordes hacia la mitad en Fracture, arrebatadora pieza pre-heavy metal, pre-doom, pre-stoner y todos los pres que se os ocurran, que actúa de enlace entre la varias veces mencionada Larks y la posterior Red, que registrarían a los pocos meses en el mismo año. Esa idea terminará por imponerse y preside todo el desarrollo de la canción, verdadero ejercicio de estilo de estos 4 bestias que vestían con recato en escena y ofrecían esos modales de gentlemen británicos. Son 2 temas con momentos difíciles, que exigen un esfuerzo auditivo, pero sería injusto no mencionar los memorables grand finale con que cuentan ambos en Starless and Bible Black. Las cuerdas dibujan una melodía oriental maravillosa como cierre, y en Fracture la banda se convierte en una orquesta, y la instrumentación brama con potencia suficiente para poner en pie a todo un auditorio y dejarlo aplaudiendo varias horas, mientras el director Fripp baja los brazos, se desprende de la batuta, y hace la reverencia junto a sus 3 compañeros. Como cualquier seguidor del Rey Carmesí recuerda, la banda se disolvería tras editar Red y su segundo sencillo en directo, USA. Siempre me hicieron gracia los créditos, el Fripp más academicista y versallesco, más personaje de novela que estrella del rock, hizo firmar a su batería como William Bruttier. Nada de Bill, eso para los colegas en el pad, que King Crimson es algo muy serio. Y Starless and Bible Black otra galaxia en el fascinante universo creativo de esta corte de genios. El último gran álbum de los mejores King Crimson, los de la década de los 70, veía la luz en aquel noviembre de 1974. Red nacía proyectando su propia sombra densa, vestida de elementos de su sinfónico pasado, de un oscuro y rauco jazz y del naciente heavy metal, marcado este último por las distorsionadas guitarras y sus pétreos riffs, que dieron una visión un tanto peculiar de aquel primogénito del art rock desde el especial prisma de Robert Fripp. Y esta visión tan solo se vislumbra en el primer tema, el que le da nombre al álbum, un instrumental vertebrado por pesados y ambiguos riffs cual si fueran de una especie de Black Sabbath mutantes, maestros de otra realidad, haciendo avanzar la canción con una extraña desenvoltura, nutrida de una oscura y grotesca actitud que remata en señorío y sentimiento en cada agudo acento melódico del bajo de John Wetton, mostrándonos una dualidad de temperamentos que se funde de forma mágica en este magistral corte. Una sublime extravagancia. Fallen Angel es una balada que se presenta dulce al principio, con una melosa línea vocal que comienza con la frase lágrimas de gozo por el nacimiento de un hermano, para que más tarde surja, tras un parón, el inesperado contraste donde nos abraza un tétrico arpegio solitario de eléctrico espectro, uniéndosele poco después el apoyo de la batería y la voz,
para encarnar a un sombrío y elegante estribillo de hipnótica parsimonia, extendiendo el cantante lentamente cada primera vocal de ese Fallen Ángel que da nombre y alma al corte, donde bien entrado ya ese estribillo se ilustran las metálicas secciones de viento que ornamentan con gran belleza y acierto uno de los momentos clave de el bizarro y entrañable One More Red Mare posee un dinamismo alocado, frenético, donde al cantante lo acompañan unas extrañas palmas en el verso y estribillo, para en primera persona narrar una pesadilla que tiene mientras es pasajero de un autobús, soñando con que está en un avión a 10.000 pies de altura, hasta que este empieza a descender peligrosamente poniendo en peligro su vida, pero él logra despertarse antes de que el avión se estrelle, viéndose de nuevo en el interior de ese autobús. Letra paranoica como la canción en sí. El extraño efecto de platillos que abunda en ese One More Red Mare no es hecho por una hoja de metal ni por un efecto de sintetizador, pues este sonido surge a partir de ser rescatado del cubo de basura de su local de ensayo, un plato Zildjian barato que estaba doblado, tirado por el batería de uno de los grupos que compartían local con Crimson. Ese rescate del plato les vino bien, pues su extraña sonoridad era la que iban buscando para este tema, detalle que viene a resumir perfectamente la loca etapa de experimentación en la que vivía el grupo, en la que cualquier elemento rudimentario era válido para expandir su universo sonoro. La verdad es que el efecto que produce ese desechado plato al que se le dio una segunda oportunidad es realmente atractivo, y un símbolo de resurrección muy significativo para el despegue que tuvo la banda tras este álbum, después de que en anteriores obras no tuvieran el apoyo que se merecían, poniendo como ejemplo aquel denostado Lizard, que pese a su grandeza, ha sido incomprensiblemente subestimado. Providence nace directamente de una improvisación grabada en vivo en Providence, Estados Unidos, el 30 de junio de 1974. Esta pieza es un instrumental de lúgubre y decadente atmósfera, siendo marcado su comienzo por delicadas pinceladas de notas de violín a cargo de David Cross, que poco a poco, y animado por un furtivo gong y los densos titubeos del bajo de Wetton, va cobrando demencia con neuróticos espasmos, para luego dar paso todo ello a un sincopado ataque de percusión y bajo, donde este último dibuja sus propias siluetas sobre el minimalista y estridente fondo que emite la guitarra de Fripp, en un tema que avanza como enajenado pero mostrando en su profundidad su propia lógica por los expresivos argumentos del bajo. Y el desenlace a esta obra no podría ser mejor traído que por Starless, un tema donde King Crimson volvieron por un momento a sus raíces más sinfónicas, retornando el Mellotron a proyectarnos el antiguo espíritu de grandes temas épicos como Epitaph in the Wake of Poseidon, con esa imperante sección de cuerda que lo inunda todo. El tema comienza en clave de balada, con es mencionado Mellotron que tan etéreo es acompañado con suavidad y tacto por la batería y el bajo, para poco después entrar Fripp con una sutil melodía de guitarra que susurra y contonea sus notas con delicadeza, hermosa melodía que será protagonista crucial del corte en cada acertada aparición. Ya el escenario idóneo ha sido erigido para recibir a la voz, que llega con una cálida exquisitez, evocando a las grandes composiciones vocales de antaño, como en los ya mencionados Epitaph in the Wake of Poseidon, en una elemental estructura verso-estribillo a la que no se le puede pedir más por su sentimiento, que se hace mutuo frente al oyente. Y para hacer más sublime el momento si cabe, al cantante lo acompaña en todo momento un tierno saxo que hace como de segunda voz, traduciendo esa línea vocal de John a su propio idioma del sentimiento, como un intérprete de otra naturaleza más bella aún que la terrenal. No se pierdan por ello como el oboe que también asiste traza una bellísima melodía alternativa durante la frase Fades into Grey. Lapso 3, 50, 57, no hay palabras ante eso, solo un nudo en la garganta. A partir del minuto 4:25, entra un calmo pero inquietante pasaje donde guitarra y bajo mantienen su propio soliloquio paralelo, como dos dementes medio sedados que deambulan codo con codo por la oscuridad, hasta que el desarrollo de ambos instrumentos va ganando temperamento y vigor, siendo acompañados ya por la batería por una escalonada senda ascendente de intensidad, llena de matices por parte del versátil Bill Bruford a las baquetas, para que tras un demencial puente de notas discontinuas estalle en una salvaje algazara jazzística de estridentes saxos y vertiginosa percusión. Pero lo inesperado ocurre, siendo interrumpida sutilmente esa impetuosa jam por el retomar de la melodía inicial con la que nació la guitarra en el tema, pero con un pulso esta vez, con un empuje en el bajo y la batería realmente abrumadores, volviendo a conquistar el trono de nuestro corazón con más fuerza que al principio, y volviendo a emerger, ya como ocaso tanto para el tema como para el disco, ese mágico Mellotron que siempre trae grandes momentos. La mejor canción del disco despide la mejor década en el reinado del Rey Carmesí.
Este álbum sin duda marcó un antes y un después en la carrera de la banda, pues tras 7 años de silencio después de Red, la banda volvió entrados los 80 con otra onda completamente distinta, otra visión y concepción de su sonido, sonando también interesantes y originales, pero dejando atrás algo cuya ausencia duele: su alma sinfónica, su corazón de jazz y su mente de rock atemporal. Grandiosos monumentos dejó su imperio.